Kha a hmasa bik ah Silver Jubilee tuah kho dingin caan ṭha damnak a kan petu kan Pathian si caah kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Nihin cu a sunglawi taktak i hnulei in ka van dir i kan hlasak ka zoh tikah nihin cu ni tla ti hlah selaw dir Salonika he saupi hmang sal ṭha hnga ti ka van ruat. Pathian thangṭhat a nuam hringhran. Nan dihlak cung kan lawm. Hika hin nihin cu Jubilee ni, Silver Jubilee ni si caah khan a bik in lawmhnak chim kan van duhmi cu urual nih lunglawmhnak hi tam in chim ding salo, a lawmh tu nih a lawmh ding si ti le kum 20 le kum nga cu khakha si thlu la lo. Nihin cu a lawmh lawng lawmh lo ka lei zong chuah bah hau kha ca sau zong a sau kho men, tawi cu kan zuam lai i zei si poah khuaruahhar in kan Pathian a kut cak lam a kan hruai i kum 20 le kum nga tiang a kan tlinter ca hin minung kan tuahsernak, kan thilti khawhnak, kan fimthiamnak pakhat hmanh um loin Bawipa thawng bak a si caah nin ni hin Bawipa sinah lawmhnak zong kan van chim tikah hin kan chim dingmi vialte minung nih sunparnak co si loin Bawipa Pathian tu nih sunparnak co selaw kan chimmi vialte Bawipa cungah si ko seh ti kha a hmasa van chim ka duh. Cun hika hin CBC USA ram chungah Khrihfabu zaleng kan um i cu ahcun kan pa bik dirhmun a kan dirpiak liotu Reverend Dr. Ceu Lian Thang zong a rian tampi lakah meeting kainak a phunphun in atu lio le bang kan ram dothlen lio si caah voidang nak hmanh an rian tam deuh. Sihmanhsehlaw hika CBMC nih Silver Jubilee ah kan sawmnak aw ngai in Bawipa ṭihzahnak hi a kan telpi caah a bik in kan GS cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei, a chungkhar cungah ti kha pakhatnak ah ka te ka langhter ka duhmi si. Cun kan chat secretary nih hin amah nih a van tuah te lai i kei kha cu a tlangpi lawmhnak deuh si lai i amah tu nih introduce le a dang tete Khrihfabu dang in siseh, hmun dang ka dang kan member ṭhing lamhla i ummi zong siseh, kha tu ka chat secretary rian ah ka van lanhtak lai i kei kha cu a tlangpi deuh ka van chim lai. Cucun hika hin CBC USA President Reverend Dr. Rollin Van Bik anih cu hika kanmah kan pawngte sihmanhsehlaw ka LBC Senior Pastor cu zong cu pa bik pahnih nih nihin ni ah CBC USA ram chungah GSA President he kan Silver Jubilee ah an van kan telpi hrim zong a sunglawi tuk le an cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei. Le secretary ca ka van chiah dih lai a dang kha le CBMC hi 1990 kum kua September na 12 a rak der a si. Le tuzarh cawn ni Thursday kha kum 20 le kum nga a tlin ni bak cu si. Le kan theih bantukin American ram cu rianṭuannak ram a si caah ni laklawh Jubilee tuah awk a ṭhat lo caah khan nin September na 15 hi kan van tuahnak a si. Kum 20 le kum nga chungah khuaruahhar in Bawipa na lam a kan hruai. Vawlei a si caah harnak lungtheihnak Khrihfabu zongah ton caan um hmanh selaw amah Khrihfabu cu Bawipa nih amah ta si caah a kut cak lam a hruai a kilven i nin ni tiang ṭhawng ngai in a kan hruaitu kan Pathian si caah kan Pathian a min kan thangṭhat. Le cucaah cun an rak dirh lio hin 1990 kum kua September na 12 lio an rak dirh lio ah a rak a telmi kan nu le kan pa le Bawipa nih vision a pekmi hna kha atu kan Jubilee Silver Jubilee ai tel khomi zaangfahnak tein nan kan dirpiak dingah Bawi Khrih min in kan van nawl hna i cu cu kutbeknak tein kan van tuah hna la le mipi lei khi van kan hoih piak u zaangfahnak hi CBMC dirh lio a rak a telmi kan nu le kan pa vialte kha Bawi Khrih min in dirpiak ding ka van in sawm hna. Si kan lawm hringhran. Kutdong hi ti zoh cun ai tel khomi kutdong khi a ten si sihmanhsehlaw Pathian nih khuaruahhar in an thinlung ah rian a ṭuan i vision ṭha pek hna i mi tlawmte an rak si nain hmailei ah caan saupi khua hmuhter chung hna i Khrihfabu in kan dirhpiak. Nin nih kannih nan nih hi cu a ciasa te ah annih cu cukcu le vai tuhmui in thing le lung a rak kal le lam a comi an si. Ni nih cun Ketrea lam cungah fawi tein a rak phanmi kan si. Cucaah kan pa le kan nu le vialte dirh lio ummi nan cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei i mah hnupin le zong Bawipa na khuaruah nan hmang ko hna seh ti kha a van chim ka duh. Cun a hlei deuh tein kan chimmi paohpaoh hi kan biahmaiṭhi kan chim cang bantukin minung nih kan tuahmi si loin Bawipa upatnak amah thawng si kha ti kha kan duh caah a tawifelnak van chim ka duhmi cu kum 25 kan kal chung ah hin Bawipa nih a kan zaangfah i kanmah Khrihfabu chung hin Pathian rianṭuantu. Hika hin evangelist zong Evan Mang Cung Nung, cucun Evan T.L. Joshua Thang, cucun Evan Ngun Chum, Evan Cha Meng Tial, cucun hika Bawipa rianṭuan Reverend Ong Cung Mang, cucun Pastor Aaron Uk, oh sorry, Donald kha zong kha Bawipa rianṭuantu a kan pek. Cucun Evan Sailo Thang, cucun Bible siangkai tete kan fanau le tete zong hi a Bawipa na zeimawzat tam ngai a kan pek, kan lawm tuk. Hiti kan chim tikah min kan hrelh sualmi maw cun Bawi Khrih min kan ngaithiam law kan chim duh cu zapi huap kan si caah khate kha phorhlawtnak si loin Bawipa thawngin CBMC hi lungtake pakhat bantukin Bawipa nih a ram caah a hmanmi te si ko ti kha Jubilee ni ah khate kha van langhter kha ka van duhmi si. Cucun hika hin van chim kan duh rihmi cu tutan kan Jubilee ah hin lunglawmhnak si caah hika hin lawmhnak Pu Stanley Hramuk nih dollar 2000 kha khan cawn kan thah piak. Pu Nun Uk Cung le chungkhar nih meheh, cucun Pu Cung Thawng chungkhar nih meheh, cucun Sayamah Daphne nih dollar 200, cun Chin Bethel Chat nih cawn kan thah piak. Khakha kan bulletin ah van zoh u law lawmhnak langhternak timi zawn te ah khan atu a dih tikah hin a dang Khrihfabu dang hna zong lawmhnak langhter tete a duhmi nan um sual ah tiin hika ten bulletin ah kan chiah i kha khan kha bantuk tete a van kengmi nan um sual si ahcun kha khan cohlannak le a peknak te kha um te lai ti kha khate zong ka van chim ka duhmi si. Cun tutan kan Silver Jubilee ah hin khuaruahhar ngai Pathian nih thluachuah a kan pekmi kan donmi pakhat cu nihin ni hla kan sak ding paohpaoh hi kanmah member chungin phuahmi lawngte si. Le nutung patung nih kan van sak te dingmi hlaremh hi hika han kan upa Rual Uk mawtapa nih a kan phuahpiakmi si. Cucun Mercy nih solo a sak ding le Leng Sui Pum Ṭial le Amos nih duat an sak dingmi hi kan senior pastor nih a phuahmi si. Cucun hika hin pakhat tlangval zawn ah inn hmai nih mawte maw a sak dingmi a phuahmi si. Cu zong cu Bawipa nih kan pa le hika kan hawile an thinlung ah rian a ṭuan caah khan anmah na hla in kan phuah piakmi si caah hla kan phuah piaktu an cung zongah lawmhnak chim cawk lo kan nei ti kha khate kha a caan lio si caah khan van langhter kha ka van duhmi si. Cun hika hin Silver Jubilee magazine kan chuah i hi magazine te hi nin ni ah a kan telpi khomi kan pa le kan nu le kan hawile vialte kha man lo tein CBMC na ro ah tiah hi te hi ṭhenh ding kan ti. Literature Committee zong nih luh hlan ah zeimawzat an pek cang men hna lai i a ting lomi tete nan um zongah chuah tikah an rak kan pek te hna lai. Amah tu cu chungkhar pakhat nih pahnih pathum kan si tu ah khan cun pakhat tein kan cohlan piak te hram law ti kha zaangfah nawl kan i duhmi hna si. Atu kan chim khawhmi cu caan tawite tawite lawng si caah hin kan pale nih CBMC kum 20 kum nga rianṭuannak a tuan bia hi kan tling tein an kan ṭial piak. Cu ahcun tlamtling te kan rel piak te law atu kan chimmi cu a tawi tuk caah a tling lo tuk lai, zakhat ah panga hmanh si la lo, magazine hin tling tein a um ti kha van chim kan duh. Cun magazine i kan van ṭial tik hmanh zong ah hin a tling lo kho men rih fawn, hrelh sualmi zong um kho men. Zei si poah ah kanmah nih cun a ṭha bik in kan zuammi kha a si ko nain a tling lomi hna um si ahcun kha zong kan ruat thiam te ti kha khate kha van chim zong ka van duhmi si. Cun CBMC tuanbia hin Bawipa na a ram caah thlarau lei ah siseh, cucun vawlei lei minung kan sinak khuasak tuntuknak lei le hika ram phaknak ding zong hin Bawipa nih lungtake pakhat bantuk ah a hmanmi Khrihfabu te sako ti kha cucu Bawipa cungah kan lawmhnak ka langhter ka van duh. Zeicatiah kum 2000 tiangah kan theih bantukin CBMC cu kan nu kan pa len an dirh lio ah minung 50 tling lo an rak si. American a Laimi cu a phami kan rak tlawm tuk. Cu lio ah cun hika CBMC hmang zong in kan nu le kan pa len a khuan khan i kuami kan Laimi a thong i an tah lio zongah hika in Laimi kan pa pakhat Pu Zo Tum Hmung zong an rak thlah i a va chimrelnak a Bawipa nih thluachuah a pek. A hika zongah a tampi kuami a ummi Laimi vialte kha kheka lei ah Reverend Dr. Stephen Hre Kio anmah kan pa le rianṭuannak Bawipa nih thluachuah a pek caah khan American ram zong tampi kan hong phan. Culawng silo kuam zong ahcun Dr. Ngun Cung Lian zong hikan an rak thlah ṭhiamṭhiam holh tuah. Cun Malaysia refugee ai onnak ding zong ah hin Salai Bawi Lian Mang kha CBMC kan nu le kan pa le an rak thlah i ka chim duhmi cu minung kan ti khawh caah CBMC ti kha phorhlawtnak pakhat man ai tel lo i Bawipa nih a kut a ke bantuk tein kan miphun sa zongah thil hmete a hmanmi Khrihfabu si ve mi cungah hin Bawipa cungah kan lawm tuk ti kha khate kha langhter kan van duh tu mi kha hong si. Cun atu ah hin a rak kan telpi khomi ah hin DC area in Khrihfabu kip in nan kan telpi khawh dih kha cu secretary nih detail in min lit te na i ca amah na tuah te lai i nin hi tuk caan sunglawi ah nanmah Khrihfabu cio caan hman nan duh nan member sinah sihmanhsehlaw kan sawmnak hna kha dawtnak thinlung taktak he DC area i Khrihfabu kan pastor te Bawipa rian ṭuantu nan dihlak nih nin nih nan caan sunglawi nan kan pek i CBMC Silver Jubilee ah nan kan telmi kan hmuhpimi kan hmuh tik kan lawm taktak thluachuah kan phurtu nan si. Nan rian ṭuannak Khrihfabu nan zohkhannak Bawipa rian nan ṭuannak ah Bawipa nih a ram ca khuaruahhar in hmang ko hna seh ti kha kate zong kha a van chim ka duhmi si. Le kan caan hi a lawmhnak kha sau tuk chim ka ṭhat lo caah kha vial kha hong si ko lai i a donghnak ah pakhat te van chim ka duhmi cu Mirang pa le Lai pa Mirang pa nih bia hal i orange juice a lak i what is this a ti i orange juice a ti. Apple juice a lak i what is this one a van ti le apple juice, orange juice a ti. Cawhnuk a lak i what is this? Cow juice a ti. Le cucaah chim duhmi cu cow juice a lo ngai nain a rak si lo, milk a rak si diam. Le CBMC zong nih nihin ni ah Jubilee ah chim ka duhmi ka langhter duhmi cu kan thil hruk eih mi zoh te ka Lai thil lawng te kan hruk nihin cu kan dawh taktak khi si. Cucaah kanmah credit kan pe sual la ti ka phang. Jubilee a kan phaktertu hi CBMC kan fim caah rianṭuantu hika tampi rianṭuantu ṭha kan neih caah cun kanmah nih thil kan ti khawh caah hin kum 25 Jubilee kan pha ti kha kan ruah sual lai ti ka phan caah khan vei cu khau cu calo ngai na rak si lo kha bantuk khan a nungmi kan Pathian lamhruainak tu in kum 25 Jubilee kan phak khawhmi si caah kanmah member nih pakhat hmanh credit kan co ding um lo. Credit kan pek ding cu cunglei a si. Kan Pathian tu nih credit co viar selaw Silver Jubilee tiang lunglawm tein Bawipa nih a kan phakter bantukin a ra laimi Golden Jubilee zongah mah hnu kum kum 25 zong hi Bawipa nih lam kan hruai hram selaw hi bantukin Golden Jubilee zongah a tuah kho ṭhanmi hmailei kan sinak hnga tiang zong Bawipa nih lam kan hruai hram ko seh. Cun a donghnak bik ah hi kan caan a kan hmanpiaktu nihin ni ah a hramthawk a dongh tiang kan program ai telmi vialte nan caan sunglawi pek in hika caan nan kan hmanpiakmi nan kan timhpiakmi cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei i nin ni kan tuahsermi vialte hi Bawipa tu nih sunparnak co dih ko seh tiin a donghnak bik ah khakha ka van donghter duhmi si. Nan dihlak cungah lawmhnak chim cawk lo ka nei. Bawipa thluachuah in pe ko hna seh. Le atu cu lawmhnak langhternak te kha hika te kha lawmhnak hna langhter duhmi an um sual ah nan um lo zong a poi bak lo. Mah kha cu vei ah a um ca khan a si kho na lo hnam hong kai sual lai usih. Chim duhmi cu a um sual ah ti tu i bulletin ah kan kan timi si le langhter a duhmi tete hna kan um sual si cu atu cu pulpit cungin van kainak si lai le kan senior pastor Reverend Dr. Sidu Kam nih khan a ummi te hna um ah amah nih khan a kan cohlan piak ding ah khan kan senior kha ka van sawm chih i. Siseh, van chim bang. CBC USA ramchung ummi Khrihfabu dihlak aiawh in nan dihlak Bawi Khrih min nan kut kan tlaih hna. Bawipa chuah in pe ko hna seh. Chin Baptist Mission Church Silver Jubilee lawmhpinak roca te Khrihfabu dihlak aiawh in kan van i kenmi te si van peknak ka van nei ta lai i Chin Baptist Mission Church Silver Jubilee lawmhpinak roca. Chin Baptist Mission Church CBMC cu kum 25 tlin Silver Jubilee tuah kho tiang in Pathian nih lam a hruai caah hi roca hin lopinak lawmhpinak kan langhter. Pathian nih a ram kauhnak ca le a min sunparnak caah hmang chin ko seh. Reverend Dr. Ceu Rian Thang, Secretary, Reverend Dr. Rollin Van Bik, President. September ni 15, 2024. Kannih hi Ranok Chin Christian Church in kan si i RCCC tiah auhmi kan si. I kanmah hi CBMC in a chuakmi CBMC nih hnukthlum a din i a cawm a ken i an sin in chuakmi kan si. CBMC cu kan nu le kan pa taktak ah kan ruahmi hna an si. I hmailei caan zongah kan chiat ni kan ṭhat ni ah anmah lawnglawng hi kan bochanmi hna an si caah nu le pa Father Day laksawng Mother Day laksawng an ti bantukin laksawng tlawmpal te RCCC Khrihfabu nih kan pek caan si lai. Lawmnak tampi kan ngei. Kanmah hi Mara Community Church kan si. Hika Maryland ah hei kan um ve. CBMC kan nu kan pa bantuk ah kan zohkhenhtu an si. Nihin caan tiang zongah Pathian nih lam hruai hna i hi bantuk caan ṭha kan pe ca kan i lawm ti kha tlawmte van chim ka duh ka lawm tuk. Si kan i lawm taktak. Kannih hi CBMC i a fapa pahnihnak Chin Bethel Church kan si. Himtun kum 25 tiang lam a kan hruaitu kan Pathian min kan thangṭhat. Hi hnu hmailei zong CBMC kum 25 tiang lam a hruaitu 50 siseh 75 centenary tiang zong Pathian nih a thluachuahnak he lam hruai ko seh ti kha CBC Khrihfabu kan thlacamnak si tampi kan i lawm. Kannih hi Maryland Chin Baptist Church kan si. CBMC in a fapa palinak kan si ve. Le atu bantukin Bawipa nih Jubilee tuah kho ding in thluachuahnak a pek te ah hin kan lawm tuk. Bawipa nih CBMC thluachuah chin ko seh. Cun kan nu le kan pa nih hi bantukin lunglawmhnak Silver Jubilee Jubilee nan kan tuahpiak tikah hin kannih MCBC zong kan lawm tuk i upa pawl kha meeting kan tuah le sia thah ko seh ti hangah kan ti sia cu kan vun kawl i kan hmuh lo caah khan cawte tu ti hangah kan vun put ve timi te kha lunglawmnak vun chim pa vun teng ka duh. Lunglawmnak tampi ka ngei.